Lectio libri Apocalypsis Beati Ioannis Apostoli. In diebus illis, ecce ego Ioannes vidi alterum angelum ascendentem ab ortu solis, habentem signum Dei vivi, et clamavit voce magna quattuor angelis, quibus datum est nocere terrae et mari, dicens: Nolite nocere terrae et mari neque arboribus, quoadiusque signemus servos Dei nostri in frontibus eorum. Et audivi numerum signatorum, 144.000 signati, ex omni tribu filiorum Israel. Ex tribu Iuda 12.000 signati, ex tribu Ruben 12.000 signati, ex tribu Gad 12.000 signati, ex tribu Aser 12.000 signati, ex tribu Nephtali 12.000 signati, ex tribu Manasse 12.000 signati, ex tribu Simeon 12.000 signati, ex tribu Levi 12.000 signati, ex tribu Issachar 12.000 signati, ex tribu Zabulon 12.000 signati, ex tribu Ioseph 12.000 signati, ex tribu Benjamin 12.000 signati. Post haec vidi turbam magnam, quam denumerare nemo poterat, ex omnibus gentibus et tribubus et populis et linguis, stantes ante thronum et in conspectu Agni, amicti stolis albis et palmae in manibus eorum, et clamabant voce magna dicentes: Salus Deo nostro, qui sedet super thronum, et Agnio. Et omnes angeli stabant in circuitu throni et seniorum et quattuor animalium, et ceciderunt in conspectu throni in facies suas, et adoraverunt Deum dicentes: Amen. Benedictio et claritas et sapientia et gratiarum actio, honor et virtus et fortitudo Deo nostro, in saecula saeculorum. Amen.